Bonjour, welcome to this lesson, and in this lesson we are going to conjugate les verbes pronominaux au passé composé. We are going to conjugate the reflexive verb in the past tense. Examples of reflexive verb, we have se lever, se laver, s'habiller, se déshabiller, se peigner. Another group of reflexive verbs, we have se maquiller, se brosser, se coiffer, s'amuser, se coucher. So, to conjugate the reflexive verb in the past tense, we are going to use the verb être as an auxiliary. Être as an auxiliary means a helping verb. So in passé composé, we know that we have verbs that use être au passé composé and verbs that use avoir au passé composé. But the pronominal verbs and reflexive verbs use être as an auxiliary, and therefore être is going to be conjugated into the present tense, and we are going to say je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. And therefore, after this, we are going to use the past participle of the verb to conjugate this into past tense. So, the tense verb uses the verb être as an auxiliary, and they must agree in gender and in number. So we remember that the reflexive pronoun so should agree with the subject pronoun. So this is going to be je, me, tu, tu, il, so, nous, vous, il, elle, ce. Now, let's conjugate one of the verbs into passé composé, and this verb is the verb se coucher, which means to take oneself to sleep or to bed. So we are going to have the subject pronoun, the reflexive pronoun, the auxiliary être au présent, and we are going to have the past participle of the verb. So this is going to be je me suis couché, tu t'es couché, il s'est couché, elle s'est couché. I'm adding an extra E here because it is elle. So it needs to agree in gender and in number. Nous nous sommes couchés. I'm adding an S because it is nous, which is plural. Vous vous êtes couchés. I'm adding an S, so it can be vous for plural or vous for singulier. So if it's vous for plural, I'm going to add an S. And if it's vous for singulier, I'm not going to add an S. Ils se sont couchés. I add an S because c'est ils au plural. Elles se sont couchées, I add an I and an S parce que c'est féminin et c'est au pluriel. The next example verb is the verb se laver, which means to wash oneself. Je me suis lavé. I'm going to laver. The past participle of laver is laver avec un accent. Tu t'es lavé, il s'est lavé, elle s'est lavée. I'm adding an I because it is elle. Nous nous sommes lavés, I'm adding an S parce que c'est pluriel. Vous vous êtes lavés, ils se sont lavés, elles se sont lavées. I'm adding an I and an S on elles se sont lavées parce que c'est féminin et c'est au pluriel. Merci beaucoup. Have a great day. Thank you. Kindly remember to subscribe.